ni a rawng sadang gaw ngut atsam, ngut atsam rawng ai hte, myit tu ya hkum du ai, tatut hkrang shapraw lu ai ram ma ten. Myu sha yawng kaba shara wunpawng ram ma, yawng a myit mada shara, hpaga lai la lu ai, myu saw mung saw, grau grau wunpawng ram ma. Shawng ningnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Sara gaw ndai ramma ni hte seng ai, hkum sai shan kanawn mazum ai, dinghku kata kaw n pyaw n ngawn ai, madu jan hpawp yan hkawm ai kun, madu wa hpawp yan hkawm ai kun, ramma ni mu, i dai zawn e na, ala langai hte langai yup ai, dai zawn anum langai hte langai, dai hku yup ai, sak bai sa ya hte seng ai lam hpe sara gaw ningmu jahpaw, gara gaw n kaja ai, gara gaw kaja ai, gara hku hkawm sa na, kaning rai na, i Karai Kasang hkrung ai mungga hta gara hku sharin nga hte seng nna, sara gaw ningmu jahpaw hkaw tsun na matu grai myit yu wa rai timung, sara n gwi tsun ai. Hpa majaw nga yang, Jinghpaw na hte madat yang, kaya na zawn nga rawng nga ai. Rai timung, anhte Chyum jawng gaw, ndai psychology hte seng ai lam hpe e, atsawm sharin ya ai, ndai including sex education hte seng ai lam hpe atsawm chye na mat ai, dai sharin e anhte Chyum jawng kaw mu, hpaji tsawmra lu la ai ga rai nga dai kaw na, dai majaw sara gaw hkaw tsun yu na ngu na grai myit ai rai timung, sara grai kaya ai. Buga hpung langai gaw, hpung up sara langai mi, ndai numla hkum shan kanawn mazum ai, i hpaji jaw ai mungga ramma ni hpe shadum jahprang ai mungga htawn nga jang, le nawku jawng shingdu kaw shat shamai galaw jaw ai num ni, he, hpung up sara ndai wa mungga ning nga htawn ai lu, na kaya nngai lu nga na, mai sumri wa gang di, mai sumri wa a brut di rai nga, shanhte kashu kasha ni hpe yu yang n kawng za ai. Dan nga tsun ai gaw kaya hpa n re gaw, ndai hku galaw yang pyaw ai, ndai hku galaw yang mai ai, n kaja ai sharin ya n re ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hte gara hku hkawm sa ra ai, hkum shan kanawn mazum ai lam gaw kaning re re ngu hpe sharin ya rai nga ai. Ya dan ngu tsun ai gaw kaya hpa n re jaw, ya kaya hpa gaw tinang a kasha kan bawng na nta shang wa kaya hpa re, tinang a kasha HIV AIDS kap shang wa kaya hpa re, tinang a kasha ni gaw la law law hte yup hkawm ai, anum law law hte yup hkawm ai, kaya hpa rai nga ai. Dai majaw, mai sumri gang di e hpe myit dum ai majaw, sara n gwi htawn ai, ndai hku n htawn ai nga magang de ni hpa baw nga na, tinang a hpung masha ni mahkawn jet ai n nga mat wa ai, HIV kap ai ni law law, AIDS kap ai ni law law, kan bawng wa ni law law nga ai, ahpyi htuk sha taw ai sumpum sumpam law law nga ai. Dai hpe ngai myit yu ye, myit n pyaw ai, myit n ngawn ai. Oh, ramma ni mu langai hte langai i, oh, hkum shan kanawn na kabai ai kau da nna, sara hpe yin hpun dan ai ni sumpum sumpam nga ai, ndai hpe myit dum yang e, n tsun yang gaw n mai sai, n tsun ai kaya ai ngu nna, kaya abaw re ai ngu nna n tsun yang gaw, shanhte ni ma hten ma sai, ngu nna sara lai wa sai 2018 ning hta sara, ramma hte Hkristan dinghku ngu ai, ramma ni hpe hkum sai shan kanawn mazum ai, i, ramma ni sumtsaw sumra hte seng ai lam hpe hkaw tsun ai shaloi, masha law law gaw ndai mungga hpe madat nna, sara hpang de matut mahkai wa ai. Shanhte ni yin hpun ai, sara e, na mungga wa a, nye matu grai hpang hkrat mat sai, yawn ngu yawn dik ngai, sara na mungga jau jau na yang de nye ngai ndai zawn n byin na re, nga na i nyap hte shut ai na, yin hpun wa ni, tsun dan wa ni, law law nga ai. Nkau mi gaw, sara e, ngai hpang hkrat mat sai rai timung, nye kasha ni n byin u ga, nye kasha ni ta hta dai hku n rai u ga, lu sharin la na sai, sara na mungga na la majaw chyeju dum dik ngai, nga tsun ai. Hpang e, ramma hte hkum sai shan ngu, langai bai hkaw tsun ai. Dai shaloi mung masha law law dai zawn sha i, yin hpun wa ai ni nga, sara e, na mungga ndai madat la majaw, ngai ya nye a mahkawn prat hpe n sum ai hkra hkra ngai lu tawn da majaw, ngai grai kabu ai. Sara na mungga hkaw tsun ai hte, nye nu ngai hpe shadum jahprang ai wa, kaja kai nye nu gaw ngai hpe sumtsaw hkum tawn, nga tsun ai. I hkum tsaw tawn yang, ran rai wa hten wa nga tsun ai. Ya sara na mungga madat jang she ngai nye nu tsun ai ga hpe dum ai, ngai nye nu tsun ai ga hpe n kam ai, nye nu sumtsaw tawn ai n ra sha shadu ai, nga tsun ai. Oh, ya sara na mungga tsun hte, nye nu tsun ai kai sha re grai chyeju dum ai, nga tsun nga ai. Ndai anhte KBC buga hpung kaw gaw, ndai hkum sai shan kanawn mazum ai myi jahpaw mungga hkaw tsun ai asan nga gwi tsun ai sara, ngai dai ni du hkra rai yang, marai lahkawng hpe sha mu ai. Nga mai ni nga ai gaw nga na re, rai tim ngai n chye ai. Langai gaw Myitkyina Gas mare hpung kaw na hpung up sara Gumhtang La Myen re ai. Lahkawng gaw, nawng nang KTCS Kachin Theological College and Seminary kaw sharin ai, Doctor Layang Seng Ja re ai. Dokta Layang Seng Ja mu i, ramma ni hpe myi jahpaw hkum sai shan hte seng ai tsun jang, asan ta shingran mu hkra lu tsun ai. Ya hkai Sunaku jawng kaw na hpung up sara La Myen mu, asan nga lu tsun ai. Ya dai majaw, ginhtawng htawng wa shagu gaw, grai Sunaku jawng gaw hkungran ai masha ngu gaw, chik chik tu yaw. Hpa majaw chik chik lu tu wa ta, shi a hpung masha ni hpe atsawm sha lu sharin ai dai majaw, nawku jawng gaw hkungran ai masha law law nga wa ai ngu hpe chye lu ai. Ya ndai zawn hpung up sara ni hpung masha ni hpe n gwi tsun jang, kaya jang, hpung masha ni kan bawng na pru wa, dai kan bawng ai kaya hpa re, hpung up sara wa baw re lu dai. Ya, hpung up sara wa nawku jawng gaw, ramma ni hpe dai hku n sharin yang, n tsun dan yang, hpung up sara wa gaw mara nga. Tinang a hpung masha ni tsi htuk sha taw yang, dai kaya hpa re. Tinang a hpung masha ni nawku jawng gaw, n lu hkungran ai masha law wa magang, dai gaw kanu kawa kaya hpa ni, hpung up sara wa re. Tinang a hpung masha ni, htau man dat gap na ngu, hkum, mahkum hte na hkungran ai, kaya hpa re. Dai majaw, dai ni buga hpung gaw ahkyak ai hpung up sara ni, dai hku n tsun sai nga jang, tinang hpung masha ni, ana kap wa, sumpum sumpam i, HIV kap wa, sumpum sumpam nga wa, dai gaw, hpung kaw na nan atsawm yu nna hpung masha ni hpe shadum shabrang ra lam rai nga ai. Ya ndai hkum sai shan kanawn mazum ai lam hte seng nna Chyum laika gaw yu ai shaloi gaw, hkum pat da ai lam n nga ai hku rai nga ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw 1 Korinhtu laika daw kaba 7 daw kaji 1, 2, 3 kaw yu ai shaloi gaw, lasha gaw da numsha de n hkrum yang grai mai kaja ai da lu, rai timung da hpye ai amu hpe koi gam lu na matu gaw da, lasha mung numsha hte kanawn u ga, i tinang madu jan hte kanawn u ga, dai numsha mung tinang na madu wa hte kanawn u ga, da madu wa gaw htung hte maren dai madu jan hte sha kanawn u ga, madu jan mung dai hte rai madu wa hte sha kanawn u ga da. Ndai zawn rai na, Karai Kasang a man hta hkungran ngut sai, madu jan madu wa rai sai nga sai kaw nna gaw, hkum shan kanawn ai mara n rai sai i, Karai Kasang nan hkungran tawn da ya sai re ai majaw, Karai Kasang a yaw shara lam gaw mungkan masha ni law hta mat na matu, mungkan jahpring na matu re ai i, hkum sai shan kanawn mazum ai madu jan madu wa hpe Karai Kasang dai hku kahkyin tawn da ya ai gaw, Karai Kasang kaw nna tsun n dang lu ai, Karai Kasang kaw nna kumhpaw kumhpa shaman chyeju langai re hpe anhte chye na ra ai. Ya ndai hpe Karai Kasang kumhpaw kumhpa re hpe n chye na ai majaw, dai ni ramma ni law law, ala kasha ni law law hte yup ai, anum kasha langai hpang langai hkan yup ai, ndai gaw Karai Kasang a kumhpaw kumhpa hpe aloi tungtsa galaw ai lam rai nga ai. Dai majaw gaw, hkum shan kanawn mayu jang, anum lu hkra galaw, hkum shan kanawn mayu jang, ala lu hkra galaw, lawan wan hkungran u, hkungran ngut sai kaw na gaw nang, nayi hkying hkum gade tsa, gawk na n pru ai i, nhtoi hkren kanawn na nga timung, mara n rai sai, san seng sai, Karai Kasang man hta hkungran ngut sai re majaw, hpa mara n nga ai. Dai ni, ama sat ai i, HIV yoga kap ai, hkum sai shan kanawn mazum na i, ndai kaya na ni byin wa law malawng gaw, n hkungran ai sha, nga sha ai i, sumtsaw sumra hta sadi n dung ai, langai hte langai i, dai hku hpaw pyan ai, sumtsaw wa law law hte yup ai, wora hte ndai hku nga sha ai majaw, law law dai zawn hten za wa ni law law nga i. Ya, Myen mungdan gaw, anhte Myen mungdan gaw lai wa sai shaning 2017 ning hta, ndai HIV ana kap ai sit-dan kau yu chat ai ya e, masha gaw 202,000 nga ai, ngu hpe chye lu ai. Anhte Myen mungdan kaw gaw masha wan 50 jan nga ai, wan 56 nga na mung tsun ma ai. Dai kaw e ana kap ai masha, HIV ana kap ai masha gaw, kaman kahtawk sanit daram nga ai, ngu hpe chye lu ai. HIV kap bra ai masha law dik gaw da yaw, asak 15 ning kaw nna asak 49 ning lapran na masha ni re, ngu hpe chye lu ai. AIDS hte si mat wa masha gaw mun 6,007 rai sai, ngu hpe chye lu ai. Ndai ni law malawng gaw hkum sai shan kanawn mazum ai kaw na hpang ai rai nga ai. Ndai ni gaw, shada da sadi n dung ai kaw na i, hpang ai rai nga, ra kaw jawp, ndai kaw jawp re kaw na rai nga ai. 2015 ning hta Myen mungdan kaw u kanu galaw sha ai masha gaw, 204,000 nga ai, ngu hpe chye lu ai. Dai gaw ntsa lam maram ai rai nga ai. Myen mungdan asuya kaw na jahpan hta ai shaloi na le mu hte tawn da ya ai ni rai nga ai. Jahpan lu la gade naw nga nga, anhte n chye ai. Ya anhte Myitkyina kaw mung, nai kalat hkan e, hpa ma u kanu num ngu hpring, 48 hkan e u kanu num hpring, nu i, wa e, law law ai wa, gade ma ni wa shadu a ta, Jinghpaw ma ni wa, Mapungtin yu yang gaw, lu myu, Kachin, i, bada nga jang Hkristan da. Sumpum simpam dai kaw dak kasu jawng ma ni lawm ai bungli n lu na bungli sa galaw ai ni, majoi she nga ya, Myitkyina kaw gaw, pa kap ai ni mung, sumpum simpam da hti ngu n dang masai dai ni, anhte Jinghpaw Wunpawng masha ni i, mungdan de n lu shi ai, u kanu galaw sha ngu hti n dang mat wa, ngai gaw grai yawn ngu yawn dik ai, ngai gaw grai mau ai. Ya prat gaw, dinghku de na nga jang, atsawm sha yaw la ra ai prat rai masai, tinang a sumtsaw wa hpe mung n mai kam ai prat rai masai i, hkungran na nga jang, atsawm sha, ai, HIV ana kap n kap masum lang dam jet kaw na she hkungran mai. Dai n rai sai nga jang, tinang a kashu kasha ni ban hte ban ndai ana kap wa ai. Kap jang gaw, i ta tsin mi set labau n tsawm mat wa ai. Dai majaw, dai ni kanam yaw na rai yang, kahkri yaw na rai yang i, ningrum ningtau yaw na rai yang, atsawm sha yaw ra ai. Dai hku n yaw jang i, manu mana hten za wa lam nga ai. Ya hte lai wa sai lahkawng masum ya hta sha, numsha langai mi sara hpe akyu hpyi shangun ai. Sara e, ngai ndai gaw bungli n kam galaw sai, taw hpa rai ngu yang, dai la hpe shi grai tsawra mat ai da, dai la wa hpe nang dinghku la re n ngu sa yang, n re ai, shabrang re ngu tsun ai da, lahkawng ning tup hta, dinghku la n paw hkra lu hting ting ai hpe grai mau ai da shi. Hpang e she ma kawa lahkawng a kawa rai taw nga jang, shi hkam ngu hkam sha dik da, asak gaw kaba wa, nta na ni gaw dinghku de na matu tsun wa ai. Shi mung mahkra chyaw nya kau sa, mahkra shan kau sa, hka, dai zawn kaya hkrum rai na, grai yawn ai da. Aw, ndai sumtsaw gaw Karai Kasang jaw ai sumtsaw, Hpya Lahkying pe de chit tu, ngu nna shi masat hkam la da. Yu, ndai zawn sadi n dung ai, dinghku la ni mung sadi n dung ai, dinghku num ni mung sadi n dung ai, ramma ni mung, amyu myu pale palau, langai hpang langai hkum shan kanawn ni, dai zawn ni grai law ai, ana kap ai HIV, AIDS hkum shan kanawn mazum ai kaw nna, ya na byin ai asi gade sha dim n mai i, htaw madu jan a ntsa sadi n dung, htaw la wa gaw, htaw mahkawn kasha ni yup hkawm, ana lu langai mi wa kaw wa hkrup jang, shara shagup asut hkai asut hkawm mu wa, yawng kaw ana kap, madu jan de du hkra jam jau jaw ai grai nga. Nkau mi gaw tinang a sumtsaw hte sha kanawn taw nga yang, sumtsaw hte sha ni lahka law law hte bai kanawn taw, tinang a sumtsaw wa hpe mana bai wa shakap ya, dai zawn re grai nga ai, dai prat hta. Dai majaw dai ni anhte ni grai sadi ra ai. Byin sai kaw nna gaw hkye la n lu sai, myit malai lu dim hpang hkrat mat sai. Ya hte sha, Myitkyina kaw ai numsha langai mi, HIV, yoga sa jep ai. Numsha dai gaw grai myit su ai, grai sumnung sumdi, mungchyu sara ma re ai, Sunday school sara ma n galaw ai, nawku hpung kaw tsun n ra hkra grai ap nawng ai sumnung sumdi ai. Shi a sumtsaw wa gaw loi mi sadi n dung ai pale palau re, ye, chyinghkrang katset ni, tam sha hkawm chye ai masha rai nga ai. Kadai num hte nga yang, kadai num hte toi, ka ni ma loi loi bai lu ai jang, kanu gaw, "Numsha e, na sumtsaw hpe yu yang, masan nsa hkrang n kapaw nga lu, lau she jahka kau u, anu yu yang ai nan n rai nga lu," ngu tsun yang, "Nu e hpa n ra law, sharin la na re, sharin la jang chye na ai ya, sharin la ga, chye na u na ra ai," nga. Hpang kalang bai, "Numsha e, dai wa hpe jahka kau, nu yu yang ai n rai sai, nang sharin la na nga ya du hkra n lu sharin la, nu e hpa n ra law, naw sharin la na law, sharin la na nga law," nga. Taw machyi wa hte, ye, amyu myu hkum n pyaw wa jang she tsi, gawk kaw tsi, sa jep sai gaw, Puklik a tsi rung gaw sa jep yang, "Nu e, wa e, positive byin nga sai gaw," dai gaw na htan galau mat wa na, kying na, dum wa hte kadau hkrai kadau hkrap, wu, wu, nye prat sum sai lu mungkan ntsa e, lamu e, aga e, nga na dai gaw marawn na hkrap, kanu mu kaning n chye di nna, "Numsha e, numsha e, numsha hpe nu tsun sai le e, hpa majaw nu a ga madat ai rai nang, numsha gaw, sharin la na nga, sharin la na nga, ya numsha, nang lu sharin la ni, shinggyim masha hpe gaw n si dingsa, naw mai sharin ai, ya nu a sha kaw kap ai HIV ana gaw lu sharin la sai ni," nga na dai gaw, hkanu wa hkrap she hkrap, yawn she yawn, oh, myit malai lu mat sai i, gade sumnung sumdi di mu, hkum sai shan kanawn mazum ai gaw, n dang hting kau ai majaw i, dai zawn e pwi shuk ai kadai n chye ai gaw, masha ngu gaw, ya gaw, dan e na ana kap mat sai, yu, dai hku zawn byin mat wa ai. Ya, anhte Myen mungdan gaw mu grai lu ai, masha hpe yu yang gaw, ana kap na zawn n san ai, ya bawng alang, kata gaw HIV ana rawng ai, dai ni grai sadi mu yaw, nanhte n sadi sai kaw nna, katut sha na gaw tinang, tinang ngu gaw myit shut sai kaw nna, kalang sha hkran di dat u, dai hkran re gaw HIV ana lawm wa chye ai. Dai majaw, tinang a labau tsawm hkra ka mayu jang, ta tsin mi tsat shu mashi shu masha du hkra, shaman chyeju hkam la mayu jang, ningrum ningtau lata ai, grai ahkyak ai, sumtsaw sumra ten grai ahkyak ai, tinang a mahkawn prat hpe hkrak hkrai nna, makawp maga mu, grai ahkyak ai, dai n rai jang, grai hpang hkrat wa ai. Ngai na manang gaw, dai shani sha re, dai tsi rung kaw san ai, sara ndai Myitkyina ndai tsi gawk kaw sha, shara mi hta HIV yoga Kap mat ai masha gade ram nga ai rai nga san ai shaloi, 100 chyaw de nga, ba lu myu mya de le nga ye, hpa amyu masha law dik ai rai shara ngu yang, Mindu ye Kachin bai baw nga, nanhte Jinghpaw ni hta re nga tsun ai. Ngai gaw grai mau ai, Myitkyina gaw, ye, mung shawa tsi rung kaw na, asuya na tsi rung nga ai, Pukkalika tsi rung tsi gawk law dik nga ai kaw na, dai tsi gawk kaw sha da yaw, shata mi, ana kap ai masha gaw 100 jan 100 jan sa jep taw nga ai da. Taw Myitkyina ting na tsi gawk kaw nna ana kap ai masha hpan she nga yang, gade she nga nga dawng, ngu na ngai myit lu ai. Anhte Jinghpaw ni law dik da yaw, shata mi atsi sa htuk sha taw nga ai masha gaw, 4000 daram re ai da, myit n pyaw hpa yaw, myit n pyaw hpa. Ya dai ni, HIV kap na, AIDS kap na, atsi htuk sha taw nga ai ni, sumpum sumpam, hkum sai shan kanawn mazum na i, ya na kap taw nga ai ni, sumpum sumpam hkye la n lu. Ndai gaw, sadi n dung ai sumtsaw sumra hta e, magawt maga n hkran nan ai de sha, akyu gaw htawk, ma jahkrat ai hkawm kaja lam hkra wa gaw du hkra, machyi wa i, ma shalu, ma kaba, ma shangai na hka hkawng gaw kabai sat kau da. Ndai gaw n hkran nan ai kaw na, hpang wa lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni, tinang gaw ramma langai re, Karai Kasang hkrung ai mungga de hkawm sa na grai ahkyak ai. Kasa Pawlu tsun ai zawn i, hkum shan kanawn mayu jang, i, hpyi ai amu hpe goi gam lu na matu, madu jan lu ga, madu wa lu ga, madu jan wa madu wa hte kanawn ga, madu wa madu jan hte kanawn u ga, dai rai nga ai. Dai hpe anhte ni grai chye na ra, dai hku n chye na sai nga jang, dai ni anhte sha machyi ai, dai ni anhte sha hkam sha ai, dai ni anhte sha katut naw ai. Ndai zawn n katut naw na matu, ndai zawn n byin na matu, tinang nan tinang sadi la ra ai. Shut ai ngu gaw, myit malai lu sai shani gaw hpang hkrat sai. Dai majaw, dai ni myit malai re n lu ra shi yang, tinang na atsawm sha sadi jahka lat nga na grai ahkyak ai, ngu nna chye na shangun mayu ai re. Ya, Tara Jahprang laika, daw kaba 22 daw kaji 6 gaw hti dat yu ai shaloi gaw, numsha gaw numsha hte raw hkrak ai nga na matsun tawn da hku rai nga, lasha mu lasha zawn nga na hku tsun da, numsha mu lasha bu hpun palawng n mai bu hpun ai, lasha mu num bu hpun palawng n mai bu hpun ai, numsha ni gaw kara galu ra ai, kara n mai kadun ai, nye kanam seng mai gaw, kara kadun kau ai, kara kadun kau ai majaw shi a sumtsaw wa shi hpe kabai kau da ai. Dai majaw ngai nye kanam hpe tsun ai, "E, ngai nam e, nang kara kadun kau ai majaw, yuk pyat sing pyat rai mat ai majaw, na sumtsaw kabai kau da ai rai nga ai," ngu na ngai shi hpe shala ai rai nga ai. Anum ngu ni gaw, tsawm shingni hte magap da ai re, dai tsawm shingni hkoi mat jang, la ni n ra mat wa. Dai tsawm sha de ni ramma ni, mahkawn jet jet hpe manu shadan yang dinghku di ai shaloi pyaw ai. Dai tsawm htap ai mahkawn jet hpe shamat kau jang dinghku di yang, manghkang grai nga ai, rai nga ai. Ya ngai nam gaw kara n lu ai majaw, hkut kau, zen kau re nga tsun ai, rai timung, ngai ya n zen sa na ngu myit nga ngai nga, shi gaw dingsa daw ai n rai nga lu ai, kara n law ai majaw, daw kau ai nga, hku rai nga, ya hpang de n galaw sai, nga na tsun ai. Dai gaw shala ai le i, ya dai ni la na num masha nkau mi la hkrang hkrang ala hku nga mayu i, nkau mi gaw anum, mahkra hkoi sit gaw la hkrang htai gaw mungdan gaw sa bang kau ai ni nga, ya nkau mi ala ni anum tai mayu na la hkrang hpe hkoi sit kau nna anum hkrang bang la nna i, anum masha ni she sum hkra htai mungdan gaw dai zawn galaw i shingjawng ai ni nga, Karai Kasang grai matsat ai da lu, numsha gaw numsha hku nga, lasha gaw lasha hku nga nna, Karai Kasang tsun da ai rai nga, dai ni na lasha nkau mi gaw, kara gaw lamu de masen masen di taw nna, kara hkyeng si ja nna, akaka, ni wura sinan re, bu she bu, bu she bu, ta lahkawn hkawn, alalala na tan tan, dai rai nga, Karai Kasang grai matsat ai, la kasha hku hpan da, la kasha hku nga ra. Ya nkau mi, Karai Kasang hpan da hkumhkrang hpe myit n dik ai, Karai Kasang hpan da hkumhkrang hpe jahten ai ni nga ai. Chyum laika gaw yu ai shaloi gaw, la ni matu gadoi ai gaw, Chyum laika hte bung pre ai, mungga hte bung pre nga. Hpa majaw nga yang hkam kaja na matu, ndai matu, la ni na la hkrang, htaw ndung kaw na matu, shi gadoi kau ai. Dai gaw, Chyum laika hte bung pre ai. Dai ni la kasha ni na tan tan ai hta, na tan tan waw ai hta, grau sawng ai gaw, Karai Kasang hpan tawn da yang, hkrak dik ai la hkrang hpe myit n dik nna jahten ai, gara hku jahten ta, gawli bang ai, gawli bang na manum kasha law law hpe jahten hkawm ai dai, Karai Kasang grai n ra ai. Salang kaba langai mi ngai hpe tsun wa ai. Wut kat la yang gaw masha 100 jan 200 jan rai nga ai, ntsa na matsun gaw, htaw gawli bang ai ni hpe wung kat n la shi yang, shaga shapraw ai da, nanhte gawli bang ai ni, yang hkra pru wa, ngu tsun ai shaloi, a ga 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 ga, nu i wa, yan she yan pru wa, yan she yan pru wa, sumpum sumpam da lu, gawli n bang ai hpyen ma ni gaw, Marai 30 ram sha nga ai hku rai nga, gawli bang ai ni yawng hpe ga shaw kau shangun ai da. Ga shaw kau yang, nu si hkoi ndai nga chyu gawm, nga chyu gawk lahkawng hpring ai da nga yang, nkau mi si gawk kaw sa ga, chyai mawa hkung hkaling hkawng hkalang nga na chye taw hpa rai ntsa na matsun gaw, dai hku gawli ga shaw kau shangun a ta ngu yang, sara amyu shi ni sa tai ai majaw re nga. Ya Wunpawng la kasha nkau mi gawli bang, nkau hpyen ma ni gawli bang na, dinghku n pyaw n ngawn re ni, ramma ni, manu mana shalau ai da, dinghku kaw hpawp yan mu grai nga ai, sumsaw sumra hta sadi n dung ai ni law law nga ai da, dai majaw n mai ai, dai majaw ntsa na matsun dai hku galaw kau shangun ai re, nga na shi tsun wa nga ai. Ya ndai la ni gawli bang nna, hkum shan kanawn jang she, num ni na ndai ma shangai lam kaw, gawli ndai wa arut ya jang she, kyen sa byin ai da. Dai majaw kyen sa law wa, ngu na tsun ai shaloi, dai hku na galaw kau re da. Ya, hpyen ma langai mi gawli bang ai chye jang, htawng dam shata masum da, dai hku jahkrat tawn da sai nga tsun ai. Taw, la ni gaw gawli n bang ai, n mai a ni? Dai hku n mai nga ni ngu yang, sara gawli bang yang, anum kasha ni, majoi she tsawi ai gaw, majoi she ra ai gaw, gawli bang na hkum shan kanawn ai hte, gawli n bang na hkum shan kanawn ai, grai shai ai gaw, gawli bang na kanawn yang, numsha ni alang mi nga pyaw ai da, shara dai majaw num ni hpe shangawn hkawm ai wa re, nga tsun nga ai. Gawli bang na kanawn hkrup sai num gaw, gawli n bang ai la hte n gam kanawn ai da, n pyaw dum ai da. Dai majaw la kasha ni gaw num kasha ni hpe hkan tsoi kau na matu i dai hku galaw, taw gawli ngu gara kaw bang a ni, ngai n chye ya du hkra la re, shanhte tsun wa nga ai. Dai hpan hkoi kai hte she, dai hpe atsum di adup ga na ngu, dai gaw atsum di udi zawn ra hkra lung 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 di kau da she, masum bang na i, mali bang na ni atsawm sha lung kau da, shanhte manang sha bang na hkan ma ai da. Balik da atsawm di kabru, kaprawng shadu jahkut kau na, asik n ten na matu la hkrang, ndai la hkrang ntsa kaw sai lam naw, n nga ai shara gaw, gadoi waw na i dai gaw, bang, ra gaw gadoi waw na bang, ngut ai hpang ai gaw, atsawm sha pati kayawp kaw na, se wa ni chya gaw, masum ya nga jang, mai galaw hkawm mat sai da, shawn sha hkawm, sumpum sumpam nga ai. Ndai hte rawt galaw jang, numsha ni shara myi hpraw hkye galau hkra num ni grai pyi wa gaw nga, dai majaw dai ni anhte Wunpawng numsha ni grai sadi ra ai yaw, nanhte ni n sadi yang, nanhte sha kadun naw na re, nanhte nan sadi la ra ai. Sara wun langai mi, si gawk kaw mau ai da, sumpum sumpam mau. La ni gaw u chya ai ngu ndai, nai hkala di hkrat ai ngu nga ai rai nga, dai majaw si gawk kaw sa madun hka, sara wun ni mu, kam yu na yu ai gaw, nai nga dan nga jang sa madun, dai sara wun na mau ai da, tawk la hkrang ntsa hkan e machyawk marawk rai san yu, tawt dai hpa baw rai ngu yang, gawli re nga, ga shaw kau ga le, ga shaw ai, ngu tsun ai da, tawt hpa rai bang tawn da ni, galoi na bang a ni ngu yang, sak 16 ning kaw na bang ai, ngu tsun ai da, sak 20 ning rai sai da, tsi rung kaw dai zawn sa madun, manu mana mu ai yaw, ngai gaw grai mau ai, dai majaw dai ni, yawng hkra chye mu, ndai zawn la hkrang hpe jahten ai, Karai Kasang n ra, Karai Kasang gaw hkrak di na bang tawn da, shanhte ni gaw aji tsa re ga rai nga ai, ngai pyi naw gaw shata kru anaw ru bang yang me shaw kau ra nga, n kam e dai hku tsun ai ni nga ai. Ndai gaw masha wa kasha hpe hkan jahten hkawm, madu jan la na rang bai gawli shaw kau, htaw manang wa n tsoi yang tsoi hkra, n si yang si hkra galaw, radat re ai. Dai majaw dai ni, nanhte numsha ni chye mu, tinang hte hkum shan kanawn kadut ai la wa, gawli bang tawn da wa hte kanawn hkrup jang, aw, ngai gaw aji tsa hte kadut sai re ngu hpe dum mu. Ndai wa gaw ngai hte sha hkum shan kanawn ga sai masha n re, masha law law latsa kahtap e hkying lam hte kanawn ai masha re ngu hpe atsawm sha matsing mu yaw. Nanhte dai n yang atsawm sha nanhte nyam na, nanhte prat sha jam jau na i? Aw, ya prat gaw da lu sumtsaw tawn ai ngu pyi gaw, madang nga da, nye sara manang wa hpe tsun ai da, sara, sumtsaw tawn ai ngu madang nga gaw ndai prat hta, sumtsaw tawn yang gaw sumtsaw langai hte sha mai kanawn ai, sumtsaw n tawn yang anum shagu hte pyi mai kanawn yang, kamu mu da lu, kamu mu da. Nkau ni KTV sa ka na htaw ya pyi ya woi lu na hpaw de woi yup kau dai gaw, roi kau da, langai bai hpa shanhte matu ba sumtsaw ngu n chye, hkum sai shan kanawn ai ngu gaw, shat hpawt shat shana shat sha hku shanhte na matu dai hku byin wa ai. Anum kasha ni gaw ala langai hpe tsawra jang prat tup, hkum shan ap kaw na lu tsawra ai. Sadi n dung ai num ngu ni gaw dai ala law law shaman tawn da ai ni rai nga ai. Hkum shan labat langai ap kau kadut hkrum sai num wa gaw dai la hpe tsawra ai si hkra tsawra ai, rai tim ala wa ni gaw, law malawng tsa lam shang 95 gaw anum ni hpe myit n dik chye ai. Num lahkawng masum hte hkum shan kanawn ka sai ala wa, madu jan ai ntsa myit n dik ai, law law shinggan e tam sha hkawm ai i, law law kanawn mazum yang she ai nga ni nga ai. La kasha langai mi, Num 10 jan hte kanawn sai da lu, 3 ning lapran e hta, n kawm ning gaw, num la du hkra re yang, num 4, 50 hte da lu, nu e, wa e, mau na zawn nga, ngai gaw grai mau ai i, ya lasha langai mi, num 3 hte kanawn nga da, dai wa gaw li bang da nga, ya ngai sara gaw tsun sai, shaw kau u, Karai Kasang n ra ai, n mai bang ai ngu na tsun sai. Ya shi gaw li bang tawn da na, ya shi nga ai, mawa num kasha hte hkum shan kanawn ai da. Dai mawa num kasha wa tsawra ai da, dai lasha hte n mu ai nga lu. Nayi 1 hkawm mi mu jang, tam she hkan tam, hkan she hkan tam hkrap ai hte re da. Dai lasha wa gaw, ya law law se masum hte hkum shan kanawn taw nga, ra, num wa hte sa shi yup dat, ndai wa hte sa shi yup dat, ya shi nga ai num kasha hte yup dat nna, kayin sha sha, kayin sha sha re. Sara e, ngai hkum shan n kanawn ai n nga lu, ngai majoi she kanawn mayu wa nga, dai majaw dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, Wunpawng lasha ni, tsa lam shadang 95 daram gaw, kan yin lu jang, salik lu ai, salik n lu jang, hpai da da, hpai da n da jang, alawng za galaw, alawng za n galaw, kan yin lu, hpai da n da jang, anum de baw bang ai re ai. Dai hpe anhte chye na ra, Karai Kasang a hkrung ai mungga de hkrak, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai Wunpawng sha ni sha i, Wunpawng shadang ni sha, hkrak dinghku di e du hkra shabrang jet, mahkawn jet, Wunpawng shi dai zawn re ni nga ai. Dai majaw dai ni anhte ni atsawm sha sadi mu yaw, nanhte n sadi jang, nanhte katut sha na ra ai. Dai majaw, tinang a sumsawk wa ntsa sadi dum mu, tinang a madu wa ntsa sadi dum mu, madu jan a ntsa sadi dum mu. Dai n dung jang gaw, tinang sha katut sha na, tinang sha hkam sha na, tinang a shu mashi shu masha sha jam jau na re. Ndai zawn n jam jau na matu gaw, tinang nan tinang shading sharai la, shadi ra ra lam ni mu nga nga mali ai re. Sara ndai bat hta shatu sariu sa ai, mahkawn sa hkawn ai shaloi sara na manang wa, hte nam up, up wa up sa jahta, anhte dai gaw kaleng nga na, sariu kata gaw kaleng nga na, hkring la na, dan up nga ga ai. Mungkan kaw na modern ma ni lam ni up, Myen mung na modern ma ni lam up, dai ni Jinghpaw ni modern lam ni up, grai hot ai lam ni, lam up hkrup wa. Shaloi he, hka sara nang gaw, grai naw hkrit au sai nga, dai ni Jinghpaw ni apya ga gyet ai, lasa mana law Jinghpaw ni me apya ga gyet ai nga gaw, n mai byin ai mungkan she re nga, akwe sara, ngai na me masu wa shadu nga ni nga, hpung gaw kayat bang dat ai shaloi yaw, akwa hkum shan kanawn mazum ai, nang gaw yu de shang, ai manya lasa mana hkum pya sa ngu, ngai chye sai ram nga jang chye na sai ngu. Ngai gaw grai mau ai, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni apya ga gyet ai, dai numsha gaw Yangon kaw aseng hpaw ai numsha re da. Aga lu, sumlut shayi he rai nga lu, shi a mying hte hkrak tawn da ai. Nanhte hpe n tsun dan sai hkring nanhte tam yu hkawm wa na ye. Dan re ngai, yawn ngu yawn de gai mungkan e. Dai ni anhte Jinghpaw ni mungdan re n lu ai. Myit chana ting, Yangon ga hkan e mu Jinghpaw ni u kanu galaw sha, ala ni hpang oda hkan, myit chana hkan e mu la ni oda hpang hkan na, hkum sai shan kanawn mazum na ye. Gumhpraw tam sha ni, atsi htuk sha taw, amyu myu grai law hpe mu yang, ngai grai yawn ai, mungdan she lu wa yang, democracy she lu wa yang, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni grau sawng mat na n hten ngu na ngai gaw, grai myit tsang ai, ndai gaw, gara hku shing sharai la na ta, anhte kanu kawa ni myit yu na lam re, kashu kasha ni n hten hkra, kun dinghku kaw na nan atsawm kanu kawa ni shangun ra ai, nawku hpung kaw na hpung up sara ni, hpung sara ni, hpung sarama ni atsawm hpung masha ni n hten na matu tsun ra ai. Ndai gaw, Karai Kasang a magam gun hpung up hpung sara ni hte kanu kawa ni gaw lit nga ai. Hpung up hpung sara grak ai, gwi gwi tsun ai, atsawm sharin jang, grai sanuku jawng gaw, ginhtawng du jang, hpung masha ni hpring hpring hkran poi galaw zawn, nanhte buga hpung hkan e dai zawn galaw na ra ai. Kan bawng na pru wa ni n nga mat wa na i, atsi htuk sha ni n nga mat wa na, n ni, AIDS, HIV kap ai ni n nga na mat wa na i, ginsum kaw hkungran ai ni shaw mat wa na, n nga mat wa na, ndai ni gaw kanu kawa ni, hpung up hpung sara ni lit re, ngu na chye na shangun mayu ai re. Dai majaw, tinang a kashu kasha ni n hten hkra, anhte sadi ga, dinghku de yang mung, atsawm sha ningrum ntau ta ga i, tinang la la na gaw kaning re la, kaning re hpe lata na, ngu ai hpe tinang ya kaw na nan atsawm myit ra ai. Ngai na madu wa gaw, nawku jawng ma chye sa, makam masham ma loi loi nga, chyaru n lu, ka ni n lu jang rai sa nga, abye nyin gaw dat na, dai hte n mai myit dik ai. Gara hte myit dik na ta, atsawm shi ra, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, nawku jawng pungman sa ai, htam shi a lu atsawm chye bang ai, ye, atsawm sha shabrang jai jat kanu shangai da raw, plastic pyi n gawng ai, akyu hpyi u. Dai hku sha n re, hpaw bungli galaw ai, kun ngu hte galaw ai mu rau, lu nga ai bungli galaw ai akyu hpyi mu. Nanhte bungli akyu n hpyi kau ai majaw, nanhte ni hpyi dat yawn hkra Karai Kasang jaw ai rai tim hka, hpa n sha wa jang, Miwa mung de gumhpraw sa tam, Malaysia, Thai hkan bungli sa tam jang, la ni gaw, madu jan hte sa nu wa jang gaw, hka bai hpawp pyan. Dai majaw gaw, bungli du hkra akyu hpyi ra, nye madu wa, tai na wa gaw, hpaw bungli galaw ye, dinghku hte n tsan ai shara kaw nga na matu, arau lu nga bungli, dai du hkra hpyi ra, dai rai yang hpe dinghku ngang gring na re, ngu na yawng hkra hpe chye na shangun mayu ai. Sumsawt tawn jang atsawm ahtai hkum jaw hkawm mu yaw, buga de atsawm sagawn, dai hpung up sara wa hpe atsawm sagawn na, shi a hpung masha ni re majaw atsawm sagawn. Sara wa hpe atsawm san yang mai, mare buga masha hpe san yang mai, ndai lasha wa gaw, num lu ga i, n lu ga i, shi a asat lawat kaning re ai, n se ai myit rawng ai i, kaning re masha atsawm sha sagawn, ndai num wa gaw kaning re re, buga de atsawm sagawn, online ntsa gaw hkrum la, online ntsa gaw sumsaw ga tsun nna, dai kaw bai ra hkat, dai on shinggan kaw bai hkrum hkat nna, hkum shan kanawn ana bai shakap la nna, tinang a prat hpe jahtum kau ra, matsan mayan re, dai majaw tinang prat dep ana n kap na matu, tinang ya kaw na sadi ra ai. Kaja wa ngwi pyaw Hkristan byin tai na matu, ramma npawt kaw na nan npawt nhpang hpang la ra ai. Tinang a kashu kasha ni ngwi pyaw Hkristan dinghku lu de na matu, kanu kawa ni atsawm sha ndai ramma hkum shan kanawn mazum ai lam hpe, atsawm sha n kaja lam rai, n hkanan yang n mai ai lam ni, hkum shan n mai ap ai lam ni, la ni manu n shadan wa ai lam ni, atsawm tsun kau ra ai, ala kasha ni hpe mung tsun ra, tinang la na la, tinang la na num hpe, n la shi yang n mai galaw lam ni, atsawm sha tsun dan ra ai, atsawm sha tsun n tsun yang n mai ai, tsun dan tsun dan ra ai. Dai majaw dai ni anhte a kashu kasha ni kawng tsa na matu, shaman chyeju lu na matu, kanu kawa ni grai hkyak ai lam hpe, ningmu jahpaw ai lam re. Dai majaw ya dinghku de sai ni, madu jan a ntsa sadi dung mu, madu wa ntsa sadi madung mu. Dinghku de sai ni, madu jan a ntsa sadi n dung jang, madu wa ntsa hta sadi n dung jang, tinang a kashu kasha, numshi, shu mashi, shu masha du hkra, i ta sin shi, shu masha du hkra, i ta sin mi tsat shaman chyeju n hkam la. Dai majaw, nanhte a kashu kasha ni shaman chyeju hkam la shangun yu jang, nanhte a kashu kasha ni hpe kawng tsa shangun yu jang, nanhte kanu kawa ni atsawm sha ma ni a ntsa hta kanawn mazum mu, sadi dung mu, hkum shan kanawn mayu wa jang i, madu jan hte madu wa hte sha kanawn mu, shinggan de sadi n dung ai magam bungli hkum galaw mu, dai hku galaw jang kun dinghku gaw shaman chyeju nga, dingnye sha nga ai ngu hpe chye na shangun mayu ai re. Dai majaw dai ni, ramma ni mu, tinang a hkum hpe sadi la na lam nga ai. Dai majaw, dinghku de mu, hkungran mu, madu wa hte, madu jan hte nga mu. Dai gaw mara shakun shara n nga ai, shaman chyeju hkam la npawt nhpang, Karai Kasang mungga hpe shadik shatup ai, mungkan hpe jahpring ai lam re. Karai Kasang jaw ya ai gumhpraw gumhpa hpe manu shadan ai lam re. Dai hpe chye na shangun mayu ai re ai. Dai mungga hpe madat hkam la ai ni chye na na matu, Karai Kasang jaw tawn da ya hkumhkrang hpe manu shadan ra ai. Hpakjaw n mai katset hkawm ai, chyinghkrang n mai katset hkawm ai, da n mai shatawt hkawm ai, hkum shan kanawn mayu jang, atsawm hkungran na dinghku de ai mu, madu jan madu wa hte kanawn u, rai yang hpang n hkrat ai shaman ai chyeju hkam la na re ai. La kasha ni mung, Karai Kasang jaw tawn da ya la hkrang hpe manu shadan mu, gaw li bang na hkum jahten mu, atsawm agawm Karai Kasang hpan tawn da ya hpe manu shadan mu, dinghku de sai ni, madu jan a ntsa, madu wa ntsa sadi dung mu, kashu kasha ni kawng tsa ga du na re. Karai majaw, mungga hkam la nga sagu hpung masha ni yawng hkra hpe Karai Kasang grau htum ai shaman ai chyeju jaw ya u ga, ndai mungga hta grau nna, lawt lu wa u ga, ngu na akyu hpyi ya ai, ngam nga daw hpe e hpang na pat bai matut sa wa na nngai. Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw ai re ai. Grai chyu kaba sai, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.